Ауэ мы зыр хэдгъэувэжын нетӏэ жытӏахэм щыщу. Цӏыхум зы гузэвэгъуэ гуэр къеуэлӏа иужькӏэ къэгубжьу щытмэ, дауэ хуэдэм и ӏуэхур зэрыщытыр жи. Абы теухуауэ цӏыхухэр плӏыуэ пхузэхэдзынущ. Япэр къэгубжьра. Къэгубжьыр дауэ дыкъызэрыгубжьыр? Е гукӏэ къогубжь, гу къудейкӏэ. Е гумкӏэ къогубжь, Алыхьым иухар фӏэмыфӏу. Тогубжь, хьэ бухыха ауэдэ, хьэ къэбгъэхъуха жиӏэу. Хъуну ар? Ар хьэрэм хъуну? Уеблэмэ? Уеблэмэ диным уришынкӏэ хъуну? Уеблэмэ диным уришыпэнкӏэ хъуну? Дауэ узэришын? Узэришынур гурыӏуэгъуэ. Узэришынур Алыхь Тэхьэлам къыжыфӏэ. Ухуэмарэзыу щытмэ, нэгъуэщӏхэмкӏи умыарэзыуэ адрей унафэхэр къэбгъэнэнкӏэ хъун. Псори, псори зыхэпкъутэжыну. Итӏанэ Къурӏэным къыщыкӏуэ цӏыхухэм модэу ӏуфэм ӏутым хуэдэу Алыхь Тэхьэлам хуэлажьэ яхэтщ жери. Зыгуэр къызэрыщыщӏу хьэрэкхъуэкӏэ кӏэрыхьэж, яни псори щогъупщэж. Гузэвэгъуэ гуэр къызэреуалӏэу занщӏэу диныр щогъупщэж, жери. Ар щыхуу. Етӏуанэр зи бзэгукӏэ къэгубжьыр. Дауэду? Бзэ мыхъумыщӏэ жызыӏэхэрэ зыгуэр къащыщыщӏам дей. Ещанэр-щэ? Лэжьыгъэкӏэ къэгубжьыр. Дауэ ищӏэ? Зытрекъутэ и хъурегъэр. Е езым зыгуэр зрещӏэж, е и щхьэц къречыж, е зыщӏэрэ и щыгъын зыхефыщӏэ. А псори хьэрэм, ара къэгубжьра. Етӏуанэ гупщэ зыхуагъэшэч сэбырагъ зыхагъэлъ. Яни хьэлъэу, къытехьэлъэу къэхъуар, ауэ зыхуигъэшэч. Фӏэфӏкъым къызэрыхъуар, ауэ зыхуигъэшэч. Иман бгъэдэлъщ, Алыхьыр и фӏэщ мэхъури абы теухуауэ зиӏыгъ. Ар сыт? Ар хэлъыну ӏэмал имыӏэу цӏыхум. Ауэдэхэм дей гузэвэгъуэхэм дей. Тӏэйб. Ещанэр-щэ? Къэхъуамкӏэ, а гузэвэгъуэмкӏэ арэзыуэ щытыныр. Зыуи зимыхъуэж и гум, и гум зыуи зимыщӏу. Къэхъуари къэмыхъуари зэхуэдэу. Алыхьым и шыкурщ жиӏэу. Уеблэмэ абы дынэсакъым зэ. Къэхъуари къэмыхъуари зэхуэдэу. Тӏури зэхуэдэщ Алыхьым щиухакӏэ, сыарэзы сэ жиӏэу. Ар сыт? Ар ӏэмал имыӏэу хэлъын хуей цӏыхум. Ауэ хэлъын хуей мустахьэбурэ. Абы ищхьэжкӏэ щыӏэ зыгуэр. Ар сыт? Нэхъыфӏыжу. А гузэвэгъуэ къэхъуам теухуауэ Алыхьым фӏыщӏэ хуэпщӏыныр. Алыхьым и шыкурщ жыпӏэныр. Къэхъуауэ щытмэ. Мис ар псом нэхъыфӏыж ар. Абы унэсыныр мыбдеж щылъым. Мыбдеж щылъым. Алыхьым и шыкур пхужыӏэну. Жыпӏэныракъым ар. Ар уи гум, уи гум хэтӏысхьауэ хэлъыныра гузэвэгъуэм и дей. Алыхьым и фӏыщӏэ псори жыпӏэныр. Уеблэмэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр вжесӏэн сэ. Зыгуэрым жиӏэт. Сэ Алыхь Тэхьэлам нэхъыбэ дыдэу сызэрыщӏэхъуэпсхэм щыщ жиӏэт. Мис нэхъыбэ дыдэу слъагъу. Си щӏалэ цӏыкӏур япэ ищу, е си япэ ищу, абы арэзы сытехъуэу Алыхьым фӏыщӏэ хуэсщӏыну, жиӏащ. Абы и псапэ Алыхьым къызитыжыну. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр адэ иджыту дэ дыдей къекӏуэкӏымрэ абырэ шурэ лъэсрэ я зэхуакурэ дыдей Алыхьым уи япэ иримыгъэщ жаӏэ уи быныр. Ара жаӏэ. Абы щытмэ дэ ди гупсысэкӏэмрэ абыхэм я гупсысэкӏэмрэ зы а диныр фӏыуэ зыхэлъ цӏыхухэмрэ дуней цӏыхухэмрэ зэхуэдэкъым дауикӏэ. Ара Аллахьым жиӏэу щытмэ, صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нтӏэ, Алыхьым ищӏар зыщӏым арэзыну гуэныхьхэм зэрихуа. Ауэ урысыбзэкӏэ жытынщи, общым Алыхьым иухыныгъэмкӏэ дэ общым Алыхьым иухыныгъэмкӏэ арэзы ухъун хуей. Абы щытмэ, абы зыгуэр хэмылъым Алыхьым къигъэщӏэнутэкъым жыпӏэн хуей. Ауэ мыдкӏэ къэхъухэм теухуауэ жей зыхэбдзын хуей. Гуэныхь тещӏэрэ щаб щхьэкӏэ.